بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat sekali lagi meneruskan majlis ilmu untuk mendalami selot belo agama sebab mendalami selot belo agama adalah satu perkara yang sangat dituntut dalam kehidupan kita seharian sebagaimana yang kita telah bincangkan semalam pagi fadilat tafakkur fi din. Fadilat mendalami selok belok agama. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu juga para sahabat kalau mereka tahnik baby apabila mereka belah mulut bayi yang baru lahir pertama-tama yang mereka sama ada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam atau para sahabat mohon kepada Allah agar bayi tersebut diberi oleh Allah ilmu agama yang mendalam mereka selalu awali dengan allahumma faqihhu fiddi. Ya Allah, berilah baby ini kepahaman ilmu agama yang mendalam. Itu semua memberi isyarat betapa perlunya kita mendalami selok belok agama. Itu sebabnya di dalam hadis sahih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Barang siapa yang Allah menginginkan agar dia jadi orang yang baik, bi khair atau khairan, niscaya Allah akan dorong dia supaya mendalami selok belok agama. Itu sebabnya majelis ini kita namakan majelis tafakur fiddin. Majelis ruangan atau tempat. untuk kita mendalami selok belok agama. Tafakuh makna asalnya kepahaman fit din dalam urusan agama. <tuh> dalam majlis ini kita bahas masalah akidah. Dalam majlis ini kita bahas bab asma'ul husna. Dalam majlis ini kita bahas tafsir ayat-ayat Al-Quran. Dalam majlis ini kita bahas sunnah-sunnah Nabi. Dalam majlis ini kita bahas pedoman ibadat. Dan di dalam majlis ini kita juga bahas Segala yang berkaitan dengan agama, termasuk wasiat. Disebabnya wasiat ini kita namakan al wasiatu syariah, al wasiatu syariah. Wasiat ada dua jenis. Ada yang pertama wasiat yang berkaitan dengan harta. Yang kedua, al atau syariah Wasiat, wasiat dalam urusan keagamaan. Buku ini tidak membahas tentang wasiat harta. Tidak. Kita hanya membahas tentang wasiat-wasiat keagamaan. Yang di dalamnya terdapat 50 wasiat agama. Kita telah bahas dah yang hari ini sampai ke wasiat yang ke-11. Alhamdulillah. Sudah melebihi seperlima. Kalau seperlima dari lima puluh itu sepuluh, sekarang kita dah masuk yang ke-11. Di bawah tajuk Sohbatus Salihin. Sohbatus Salihin. Sohbatus Salihin ini adalah vitamin salt yang ketujuh. Vitamin salt yang ketujuh. Yang apabila vitamin ini ada pada diri seseorang, insyaallah dia akan jadi orang yang selamat di dunia dan selamat di akhirat ini adalah vitamin yang terakhir vitamin sad yang terakhir vitamin sad yang pertama dia terletak pada wasiat yang kelima Yaitu salat, yang kedua saum, puasa, yang ketiga sedekah, yang keempat sabar, yang kelima silaturrahim, vitamin sat yang keenam asidku, berkata dan bersikap benar, dan yang ketujuh sohbatus salihin semuanya diawali dengan huruf sa. Sehingga kata para ulama seseorang yang ingin hidup bahagia dunia dan akhirat dia mesti makan vitamin sa yang tujuh ini. Yang ketujuh, sohbatus salihin. Apa makna sobatu salihin? Kita bincang. Maksud sohbatu salihin ialah bersahabat dengan orang-orang saleh, Mencari kawan atau rakan Sebagai sahabat yang sangat penting, mencari kawan atau rakan sebagai sahabat sangat penting, sebab manusia adalah makhluk yang sangat mudah terpengaruh dengan lingkungan. Manusia secara semula jadi sangat mudah terpengaruh dengan persekitaran. Jika persekitarannya baik, maka besar kemungkinan dia akan jadi orang baik. Demikian sebaliknya, jika persekitarannya tidak baik, besar kemungkinan dia akan jadi orang yang tidak baik. Demikian juga sebaliknya. Itulah sebabnya seseorang itulah sebabnya seseorang dapat dikenal perwatakannya atau kepribadiannya dengan cara mengenal siapa kawannya seseorang dapat dikenal sikapnya perwatakannya tabiatnya Selidiki saja. Siapa kawannya? Kalau kawannya orang baik-baik, insyaAllah dia orang baik. <tuh> kalau kawannya penyangak, kalau kawannya pembohong, kalau kawannya suka berbuat maksiat, lebih kurang, begitulah perwatakannya oleh itu pastikan rakan-rakan kita dan kawan-kawan anak-anak kita adalah dari kalangan orang-orang yang baik, orang-orang yang soleh. Sebab prinsipnya manusia secara fitrah, naluri sangat mudah terpengaruh dengan keadaan persekitaran. Nah, seperti biasa, mungkin kita bertanya, ada dalil ke Pak Ustaz tentang sohbatus salihin? Kita perlu bersahabat, kita perlu berkawan, kita perlu memiliki teman yang baik-baik, salihin, orang-orang salih. Ada. Ini dia. Bagi yang telah baca tadi surat Al-Kahfi, karena hari ini hari Jumaat, dia akan jumpa pada ayat yang ke-28. Ayat ini. Ayat ini menggambarkan di antara sikap orang-orang beriman mereka akan sabar menghadapi sikap rakan-rakannya yang saleh kita baca أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تعد عيناك أنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان امره فرطا <applause> Perhatikan terjemahan ayat. Dan bersabarlah kamu bersama-sama dengan orang-orang yang menyeru Tuhannya di pagi dan senja hari dengan mengharap keredaannya. Sabarlah terhadap orang-orang yang taat pagi petang kerjanya berdoa mendekatkan diri kepada Allah dan janganlah kamu dan janganlah matamu berpaling dari mereka maknanya jangan mereka dijauhi jangan matamu berpaling dari mereka karena terlalu mengharap kehidupan dunia. yang kita mau berkawan dengan orang kaya saja, yang kita mau berkawan dengan orang yang ada status saja, ada kedudukan, orang yang ada gelaran-gelaran saja, ya, itu yang kita mau berkawan. Itu maknanya kita berpaling daripada ulama yang saleh, Lebih kepada umar, janganlah kamu mengikuti orang-orang yang hatinya kami lalaikan dari mengingati kami. Jangan kamu ikuti orang-orang yang hatinya kata Allah telah kami lalaikan dari mengingati kami. Banyak orang yang tidak ingat Tuhan. Suruhan Allah tidak dibuat. Larangan Allah justru dilanggar. Orang-orang yang terlalu keduniaan. Janganlah kamu mengikuti orang-orang yang hatinya telah kami lalaikan dari mengingati kami. Serta menuruti hawa nafsunya. dan adalah keadaannya melewati batas. Orang yang gila kuasa itu yang kita sanjung-sanjung sehingga tak fikir masalah rakyat yang menderita sakit fakir kuasa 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 ayat ini. Mungkin ayat ini sangat sesuai untuk disampaikan kepada orang-orang beriman dalam kondisi hari ini. Bukan Ustaz sengaja tidak baca ayat ini. Sudah Allah takdirkan untuk memberi umat Islam kefahaman jangan sampai terpedaya ayat yang kedua untuk kita jadikan sebagai hujah adanya pembahasan shohbatus salihin ingin jadi orang baik kamu mesti bersahabat dengan orang-orang yang baik-baik ini dia. Isyarat dari Allah. Di akhirat nanti, sahabat-sahabat baik kita, sahabat-sahabat dekat kita, dia akan meninggalkan kita. Dia tidak lagi jadi kawan, tapi jadi musuh. Ini ayatnya. Surat Az-Zukhruf, ayat 67-68. أفكت الله الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين يا عبادي لا خوف عليكم Ya ibadilah khawfun alaikumul yawm Wala antum tahzanun Cuba tengok apa kata Allah pula kadang kita dah baca berkali-kali karena baca Quran Tapi tak faham kalau tak faham macam mana dapat membentuk diri kita. Nah, kalau belum faham, sila fahami pagi ini. Sebenarnya beruntung Allah lanjutkan usia kita. Sehingga jumpa ayat ini. Sehingga dengan mengetahui bahaya yang ada dalam ayat ini membuat kita bersikap berangkali lain dari sikap terdahulu. Sebab dulu kita jahil. Coba dengar apa kata Allah. Teman-teman akrab pada hari itu sebahagiannya menjadi musuh bagi sebahagian yang lain kecuali orang-orang yang bertakwa. Nah. Kalau kita berkawan dengan orang yang bertakwa, dia tidak akan jadi musuh di sana. Selain diri ini selamat, Dialah yang layak masuk syurga. Lihat ayat 133 Ali Imran. U'iddat lil muttaqin. Syurga itu disediakan oleh Allah untuk orang-orang yang bertakwa. Ali Imran. Merekalah orang-orang yang bertakwa yang akan lancar perjalanannya menuju ke syurga dan Allah tidak jatuhkan dalam surat Maryam mereka lah orang yang paling mulia di sisi Allah Inna akramakum indallahi atqakum Al-Hujurat ayat 13 takwa orang yang bertakwa saja tidak akan jadi musuh kita. Di akhirat, orang yang tidak bertakwa, yang kita sanjung-sanjung dulu di dunia, yang kita jadikan idola, our leader, kita sanjung melangit, padahal dia bukan orang yang bertakwa, di akhirat nanti dia akan jadi musuh kita. Kita teruskan terjemahan. Al-Akhilla ini dari perkataan khalil. Khalil ini orang yang menjadi kesayangan kita. Disebabnya Nabi Ibrahim dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapat gelaran khalilullah. Kesayangan Allah, Dia melebihi daripada Habibullah. Dari perkataan itu muncul al-Akhirlah. Sebabnya di sini diartikan teman-teman karib kita pada hari itu, yakni pada hari berhisap hari kiamat, sebahagiannya menjadi musuh bagi sebahagian yang lain kecuali orang-orang yang bertakwa. Kemudian apa kata Allah? Hei, hamba-hambaku. Lihat, Allah panggil dengan panggilan kesayangan. Wahai hamba-hambaku. Wahai orang yang kuat beribadat. Hamba itu abdun dari perkataan abdun lah muncul ibadat. Wahai hamba-hambaku yang taat kepadaku. Tiada kekhawatiran terhadapmu pada hari itu. Ia ini pada hari kiamat. Dan tidak pula kamu bersedih hati. Karena dulu di dunia, kita pilih-pilih untuk jadi kawan dekat kita orang-orang yang bertakwa pada Allah. Bukan penyangak. Bukan perasuah. Bukan orang yang gila kuasa. Sampai tak fikir nasib rakyat yang menderita demi mendapat kuasa itu bukan al-muttaqin. No. Apalagi ingin membawa negara kepada kebinasaan. Orang yang cuba ingin menyelamatkan negara pula dituduh bukan-bukan. Nah, pada garis besarnya kita dah sebut dah makna sohbatus salihin. Dari sudut dalil, kita dah bawa dah dalil dari Al-Quran yang tak perlu kita ragukan lagi. Kalau dengan bawa ayat tersebut, ragu juga nah, perlu ditanya balik sampai di mana iman saya kepada Allah dan kalamullah. Yang Allah sebut pada awal-awal Quran lagi. Zalikal kitabula raiba fi hudan lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tiada sedikit pun keraguan di dalamnya. Pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Nah, ingin jadi orang yang bertakwa, kena percaya. Kalau tidak percaya, anda bukan orang yang bertakwa. Nah sekarang pencerahan. Lebih kurang tafsiran. Sohbatu Salihin terdiri dari dua perkataan. Sohbah dan Salihin. Sohbah maknanya bersahabat. Atau berkawan, atau menjadikan teman itu makna sohbah. Salihin pula maknanya orang-orang yang saleh, orang-orang yang baik. Baik menurut ukuran siapa? Ah ha, itu satu lagi. Baik menurut ukuran manusia ke? Yang namanya baik atau menurut ukuran Allah. Menurut acuan Allah dan Rasul. Jawapnya kita orang Islam kebaikan itu mesti menurut acuan Allah dan Rasul. Bukan ikut acuan hawa nafsu. Ukuran kebaikan seseorang kawan mestilah memenuhi beberapa kriteria, beberapa faktor, beberapa ciri-ciri. Ciri-ciri orang yang baik itu mesti memenuhi beberapa kriteria antara lain. Mesti beragama Islam. Ustaz pernah sebut, non-Muslim sekedar ingin berkawan boleh. Tapi mereka bukan kawan yang baik. Walau nampaknya lemah lembut. Walaupun nampaknya banyak membantu. Sebab orang kafir, Allah sebut dalam surat Muhammad ayat 12. Sesungguhnya orang kafir itu mereka berseronok-seronok. Makan minum, tak bagaikan binatang ternak. Tempat mereka adalah neraka. Allah yang sebut tak percaya lihat ayat 12 dari surah Muhammad. Oh tak cukup lihat surat Al-Araf ayat 179. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها Ula'ika kal'anami balhum adal Ula'ika humul Sesungguhnya kami akan lempar dalam neraka jahanam Kebanyakan, majoriti dari kalangan jin dan manusia Jin manusia yang macam mana? Mereka ada akal mereka ada hati tapi tak gunakan akal mereka untuk melihat kebesaran Allah. Mereka ada mata, mereka tak lihat akan kebesaran Allah. Mereka ada telinga, tak mau dengar ayat-ayat Allah. Kalau dengar pun tak faham. Tak kaji tafsirannya. Apa kata Allah manusia jenis macam itu? Ada akal, tak mau fikir akan kebesaran Allah. Ada mata, tak lihat akan kehebatan Allah. Ada telinga, tak mau dengar ayat-ayat Allah. Ulaikakal anami balhum adal. Mereka tidak obanya bagaikan binatang-binatang ternak, malahan lebih sesat daripada binatang. Ula ikahumul filun. Mereka lah orang-orang yang lalai. Ini yang Allah katakan tadi dalam surah Al-Kahfi 28. Jangan kamu dekati orang-orang yang lalai. Karena terlalu keduniaan. Orang-orang yang taat pula kita abaikan. Kita perlekeh. Di kriteria orang-orang yang kita patut untuk jadikan kawan, teman karib, mesti beragama Islam. Bukan hanya beragama Islam, mesti beriman, baik hubungannya dengan Allah baik hubungannya dengan sesama makhluk dengan kata lain orang yang saleh mestilah orang yang patuh atau taat kepada Allah dan rasulnya sudah mengetahui ini silakan kita bersikap. Memenuhi kriteria itu atau berkawan dengan orang yang punya ciri-ciri itu atau sebaliknya, up to you. Kita bukan paksa. Majelis ilmu ini, dia mendedahkan saja. Ingat, hidayah ada dua jenis. Hidayah dengan makna penjelasan dan bimbingan ini Ustaz mampu beri explanation. Bagi yang tak tahu akhirnya jadi tahu. Alhamdulillah. Jangan jadi tempe diulang berkali-kali secara perlahan-perlahan pun tak faham. Tapi ingat hidayah yang kedua pula buka hati seseorang sehingga dia mengamalkan apa yang dia tahu. Nah, yang kedua ini namanya taufik. Hidayah dengan makna kedua ini yakni taufik itu hanya milik Allah. Ustaz tak boleh. Tak mampu untuk memberi jemaah taufik, hidayah jenis kedua. Siapalah Uday? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja tak mampu memberi hidayah kepada angkelnya Abu Talib dan Abu Lahab. Nabi Nuh tak mampu memasukkan taufik atau hidayah jenis kedua kepada istrinya dan anaknya Kanaan. Nabi Ibrahim yang mendapat gelaran Khalilullah tak mampu memasukkan taufik hidayah kedua kepada ayahnya yang bernama Azar. Nabi Musa tak mampu membawa atau memberi taufik atau hidayah kedua kepada kazannya yang bernama Karun. Karun itu sepupu Nabi Musa. siapalah Uday. Namun demikian Ustaz Uday bersyukur pada Allah. Kalau ada jemaah yang mau dengar dan mau ikut. Uday sayang sangat. Sayang karena Allah. Mudah-mudahan kita sama-sama ketika di dunia, mudah-mudahan kita juga sama-sama nanti berada di dalam syurga Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Kita teruskan. Itulah sebabnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, apa kata Nabi? Tungkahum ra'ah arba wanita dikawini karena empat sebab. Karena kejelitaannya, kecantikannya, karena kekayaannya, dia banyak harta. Karena kedudukannya, dia punya status. Dia orang bangsawan, dia orang yang ada gelaran, dia daripada keturunan yang baik-baik. Nah, yang keempat, penyebab seorang lelaki mengawini wanita yang keempat adalah karena agamanya. Apa kata Nabi? Fazfar li din taribat yadak. Utamakan faktor agama wanita itu. Untuk dikawini, pasti kamu akan beruntung. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Ustaz ulang, Hei, para lelaki. Jika engkau ingin mengawini wanita manapun, ingat, wanita dikawini karena empat sebab. Karena kecantikannya, karena kekayaannya, karena kedudukannya, dan karena agamanya. Pilih agamanya. Utamakan agamanya. Selain itu, dia juga cantik. Selain itu, dia juga anak orang-orang yang baik-baik, terhormat. Selain itu, dia juga ada kekayaan. Tak apa-apa. Tetapi jadikan dia nomor dua, tiga, empat. Nomor satu, mesti agamanya. Dan kata Nabi, bila itu yang kamu lakukan, kamu pasti beruntung. Beruntung dunia akhirat, insya Allah. Demikian juga sebaliknya terhadap laki-laki. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, bila datang kepadamu, hey para wali, maknanya wali nikah, yang ingin meminang putrimu atau cucumu, yang kamu menjadi walinya mungkin uncle-nya mungkin abangnya sebagai wali wali nikah bila datang seorang laki-laki yang ingin mengawini gadis atau wanita di bawah kewalianmu yang baik agamanya baik akhlaknya maka terimalah pinangan lelaki itu kalau agamanya baik biasanya agamanya baik, akhlaknya pun akan baik. Terimalah. Sebab bila engkau tolak pinangannya akan terjadi fitnah yang berkepanjangan. Akan terjadi fitnah yang berkepanjangan jika ditolak. Lagi-lagi panduan untuk wanita ini, panduan untuk wanita ini walaupun secara indirect melalui walinya Wali mesti fikirkan laki-laki yang akan menjadi jodoh putrinya mesti laki-laki yang baik agamanya, yang baik akhlaknya. Bukan hanya tengok dari segi kegantengannya, ganteng, kehandsemannya, handsome, kegagahannya kedudukannya, kekayaannya, no. Besar kemungkinan unsur-unsur itulah yang akhirnya membuat rumah tangga mereka menjadi atau mendapat kemurkaan Allah. Tidak salah handsome, tidak salah kaya, tidak salah punya kedudukan. tapi mencari jodoh mesti faktor agama dan akhlak nomor satu. Hadis riwayat Imam Tirmizi. Sila lihat muka surat yang ke-90. Kawan yang saleh dan baik dapat menolong kita sejak di dunia lagi ketika sakaratul maut dan dia alam akhirat nanti juga akan menolong kita menolong kita ketika sakaratul maut dia akan tolong ajar kita la ilaha illallah supaya kita ingat untuk kita ucapkan. Apakah kawan orang kafir akan cakap itu? Yang yang sendiri tidak percaya dengan kalimat itu? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. No. Jangan harap. Dia saja kafir. Dia sangat benci dengan dua kalimat syahadat. Tapi orang yang beriman, orang Islam, dia tahu. Nabi pernah bersabda, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhala al-jannah." Siapa orang yang terakhir sekali ucapannya sebelum dia meninggal dunia? maka dia akan masuk syurga. Itu sebabnya nasihat Ustaz, dalam kondisi sekarang ini, ada orang yang sudah stage 4, stage 5, COVID-19-nya. Sampai ke suatu peringkat untuk meredakan rasa sakitnya, dia akan ditidurkan. Bila dah ditidurkan dia tak tahu apa-apa, dia tak rasa sakit lagi. Mungkin, mungkin. Nasihat ustaz minta kepada doktor kalau kita tak boleh dekati suami kita, tak boleh dekati isteri kita, tak boleh dekati anak kita yang akan ditidurkan, minta supaya doktor ajar dia mengucap dua kalimah syahadat. Atau paling kurang, la ilaha illallah. Dan Ustaz difahamkan, doktor-doktor kita ada buat perkara itu. Alhamdulillah. Kalau dia yang sakit itu Muslim, dia akan suruh ucap la ilaha illallah sebelum dia ditidurkan. Sebab ada kemungkinan dia memang tak bangun-bangun lagi. Menemui Allah tapi akhiri sebelum ditidurkan dengan suntikan barangkali pesat pun tak tahu dalam hal ini ajar dia la ilaha illallah ini kelebihannya bila kawan kita itu kawan dari kalangan orang Islam kawan yang saleh dan baik dapat menolong kita sejak di dunia lagi ketika sakaratul maut dan di alam akhirat nanti lebih-lebih lagi di dunia dia akan menegur di dunia dia akan menegur dan menasihati kita dengan amar ma'ruf dan nahi mungkar ini teman bapa-bapa dan para pemirsa sekalian berteman dengan Uday. Setiap hari Uday beri nasihat. Berdasarkan ayat Quran dan sunnah Nabi. Supaya kita semua tidak sesat. Begitu jaminan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Dan ustaz-ustaz kita yang lain. Terutama yang sunnah. Bukan sembarang ustaz ustaz ustad yang mengajar mengarut pun banyak juga. Sebabnya ustad bukan menghasut pilih-pilihlah. Siapa yang perlu kita ikuti? Siapa yang perlu? Tak ada paksaan dalam agama. Kita bebas memilih. Orang yang berakal dia akan pilih sesuatu yang boleh menyelamatkannya dunia dan akhirat. Kita dah tahu dalam buku ini ada syarat ibadat kita diterima. Ada dua belas syarat. Bukan sekedar ikhlas saja. Tapi mesti ikut cara Rasul. Berapa banyak guru-guru yang mengajar kata imam anu kata wali itu kata wali ini padahal tidak ada dalil langsung daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi tak pernah buat pun salah siapa siapa suruh ikut yang nabi suruh ikut ikut jalan Allah ikut jalan Rasul Allah sendiri telah jelaskan orang yang mendapat siratul mustaqim itu bila mereka ikut Nabi, Siddiq, Syuhada, Salihin. Salihin ni orang saleh ini diletakkan nomor corot. Faham makna corot? Yang terakhir sekali. Kita pula beriya-iya yang yang corot itu. Yang datang dari Rasul ketepikan, yang datang dari Abu Bakar As-Siddiq ketepikan, yang datang daripada Umar, Osman, Ali ketepikan, Khulafaur Rasyidin. Padahal wasiat Nabi menyelang wafatnya apa kata Nabi? Man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan katira, 'alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rasyidin al al-mahdiyyin min ba'di, 'addu 'alaiha bin Nawajid. Siapa di antara kamu yang punya umur yang panjang? Dia akan lihat sungguh banyak perbalahan di akhirat nanti. Maksud Ustaz, sungguh banyak perbalahan pada akhir zaman nanti. Jika kamu ingin selamat, ikuti sunnahku, kata Nabi. Ikuti juga sunnah Khalifah-khalifah Ar-Rashidin sesudahku. Gigit sunnah-sunnah itu dengan gerahammu. Memberi isyarat. Pegang kuat-kuat. Yang kita pegang kuat-kuat itu panduan dari siapa? Nabi dan khulafah Ar-Rashidin. Baru kita layak dikatakan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlu pengikut sunnah-sunnah Nabi, jamaah, grup. Grup yang paling utama adalah Abu Bakar, Umar, Osman, Ali. Sebab mereka dalam hadis yang lain disebut oleh Nabi empat yang teratas dari sepuluh yang layak masuk syurga. Empat yang teratas. Abu Bakar, Umar, Osman, Ali. Baru yang lain-lain. Allahu Akbar banyak sangat dalil hujjah yang boleh kita bawa untuk memberi kepahaman ke arah itu. Lalu tak faham-faham juga kah? Itu sebabnya Ustaz merasa berkewajiban menjawab. Walau sibuk macam mana pun, sampai terlambat sehari dua tiga hari baru terjawab Pak Ustaz betulkah amalan di dalam video ini Ustaz kata tak yang ini tidak ada dalil daripada nabi Ustaz ini bacaan bagi golongan otai-otai lansia lanjut usia iaitu kita baca subhanallah alhamdulillah astaghfirullah atau dalam bentuk yang lain ustaz kata boleh sebab itu ada hadis nabi ustaz boleh tak ini ustaz kena jawab ada atau tidak ada dalilnya dari nabi kalau ustaz selalu berpesan kalau itu tidak ada dalil dan nabi tolong jangan diamalkan. Abaikan saja. Dan tolong jangan share kepada grup lain. Mengapa Ustaz mesti jawab? Karena ingin sama-sama selamat. Ini namanya kawan. <tuh> Hadirin dan hadirat yang namanya kawan itu termasuk buku. Ustaz masih ingat lagi dan Ustaz pernah sebut, buku ini sebenarnya teman. Dalam pepatah Arab atau dalam qasidah, syair disebut Kitabi, kitabi, oh my book. Kitabi, wahai kitabku, wahai bukuku. Anta sadiqul wafi, anta engkau, wahai buku. As-sadiq, as-sadiq ini sama dengan sahabat, sohbat. Bahasa Arab sahabat boleh, rafiq boleh, sadiq juga boleh. Semua mengandung makna sahabat. Kita be, oh my book. Antas sadiqul wafi. You are my friend. Al-Wafi. Al-Wafi maknanya yang setia. Wahai buku, ku, Wahai kitabku. Engkau adalah temanku yang setia. Binurika dengan cahayamu as'a bina'i lil kamal. As'a lina'i lil kamal. Denganmu wahai buku Aku berusaha untuk mencapai kesempurnaan hidup. Sebabnya memiliki buku sama dengan memiliki teman. Memiliki buku pun mesti pilih-pilih buku yang macam mana untuk kita baca, untuk kita jadikan ikutan. Ustaz tidak bermaksud untuk kempen beli buku Ustaz. Nah, nah, nah. Tapi tengoklah kandungannya. Al-Asma'ul Hasna ke tafsir juzuk 1 ke 2, 3, 4, 5, 6, 7. sebentar lagi akan keluar yang 8 dan 9 sebab sedang dicetak. Buku Akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah jilid 1 ke 2 ke 3 ke ke arah memahami Al-Quran buku 1 ke 2 ke 3 ke 4 ke 5 ke tengoklah ada hujah ke atau dalil dari Quran dan Sunnah atau kosong jangan ustaz yang menilai pembacalah yang menilai kalau setuju ikut kalau tidak setuju tak mengapa ustaz hanya ingin menolong ustaz pernah sebut dalam kaidah atau pepatah Arab al karimu iza aana akmala coba kita pegang prinsip ini. Dan Ustaz memang dah pegang prinsip ini. Apa maknanya? Al-Karimu iza a'ana akmala. Orang yang mulia itu, kalau dia tolong orang lain, dia tolong dengan sempurna. Bukan tolong cincai-cincai. Bagi Ustaz, Ustaz ingin laksanakan prinsip ini. Beri pencerahan. Orang tanya, jawab semampu yang boleh. Apa yang kamu ceramahkan, kamu bukukan. Bukan buku saja, dulu-dulu buat kaset, buat CD. Cuma tak larat nak buat kaset dan CD sebab itu bukan zamannya lagi. Kita buat ceramah melalui YouTube. Video seperti ini. Semampu yang boleh walaupun orang nampak macam agak meletihkan tapi tidak bila satu-satu kerja tu kita buat dengan rasa senang hati dengan ikhlas ditambah pula terbayang ganjaran yang bakal kita terima setiap orang-orang yang follow ajaran kita kita layak mendapat ganjaran di akhirat oh itu yang membuat kita macam kurang rehat. Tapi alhamdulillah, rehat cukup. Hadirin dan hadirat rahimahku billah. Ustaz kira sikap-sikap seperti itu perlu kita sama-sama miliki. Ketika kita sedang sakaratul maut, dia akan mengajar kita dengan kalimat tauhid. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah dan sesungguhnya Muhammad adalah Rasulullah. Ini lagi-lagi di akhirat. Di akhirat nanti barangkali kita biasa dengar cerita ini. Rupanya cerita ini sahih. Bahawa kita nanti di akhirat. Andai kata ditakdirkan oleh Allah masuk syurga. Kita akan tercari-cari kawan kita kawan yang baik dulu di dunia tapi tak jumpa begitu ditanya lalu mendapat jawapan kawannya di dalam neraka padahal kawan itu kawan baiknya dulu mungkin atas sebab beberapa dosa yang dia lakukan Allah tidak ampuni, lalu dia masuk neraka. Lalu kawan yang berada dalam syurga ini merayu. Merayu, Ya Allah, Ya Allah, tolong keluarkan dia. Dia kawanku yang baik dulu di dunia. Tolong keluarkan dia dari neraka. Akhirnya, berkat permintaan kawannya yang ada dalam syurga, kawannya yang berada dalam neraka dikeluarkan oleh Allah. Dengan izin Allah. Ini yang dikatakan kawan yang baik itu dapat memberi syafaat di akhirat nanti dengan izin Allah. Ustaz bacakan di akhirat nanti dia akan berkata di manakah rakanku si Fulan? Mengapa dia tidak berada di dalam syurga? Hati-hati hadirin dan hadirat. Di bahagian ini ada pembetulan. Ustaz sudah betulkan sebenarnya dengan menampal stiker di atas yang salah. Di atas syurga Ustaz sudah letakkan stiker neraka gantinya. Bukan syurga tapi neraka. Mudah-mudahan kitab wasiat halaman 90. 90 kalau sudah ada pembetulan, Alhamdulillah. Andai kata belum ada pembetulan sebab ini dulu-dulu. Pada permulaan seminggu pertama buku ini terbit, Ustaz tak perasan. Seminggu kemudian baru terbaca ada satu kesalahan yang cukup fatal. Nah, bagi mereka yang sudah beli lebih awal tolong betulkan yang sebentar lagi Ustaz akan sebut. Ketika sahabat dalam syurga dimaklumi bahwa kawan baiknya itu berada dalam neraka, disebabkan karena beberapa dosanya, maka dia memohon kepada Allah agar rakannya itu dikeluarkan dari neraka. Dikeluarkan dari neraka. Yang tertulis dikeluarkan dari syurga, minta maaf itu satu kesilapan yang sangat fatal. Tetapi, kalau kita baca ayatnya, kita dah faham dah, itu adalah suatu kesilapan saja. Itu sebabnya Ustadz perlu beritahu sekarang, andai kata. Bapa-bapa dan ibu-ibu sudah terhadiahkan kepada kawan, maklumkan kepada kawan, ganti syurga itu dengan neraka. Jadi kawannya dalam syurga minta kepada Allah agar kawannya itu dikeluarkan dari neraka, bukan dari syurga. Akhirnya rakannya yang baik itu dikeluarkan dari neraka. Nah, ini menguatkan lagi bahawa maksud kita neraka, lalu dimasukkan ke dalam syurga berkat syafaat dari rakannya penghuni syurga dengan izin Allah. Hadis riwayat ibnu Abi Hatim dan hadis ini derjatnya sahih. Jadi kalau ada orang yang mengatakan kita boleh nanti saling tolong menolong di akhirat dengan izin Allah, betul. Ada memang kisah itu. Nah sekarang kita teruskan sedikit lagi. Imam Hasan Al Basri, radhiyallahu anhu berkata, perbanyakkanlah oleh kamu kawan-kawan kamu yang baik-baik dan beriman. Nah, ini, yang mustahak beriman, bukan orang kafir. Berkawan dengan orang kafir tak salah. Tapi yang perlu kita perbanyak, orang-orang yang baik-baik lagi beriman, karena mereka dengan izin Allah akan dapat menolong kamu pada hari kiamat. Nah itu dia, komen daripada Hasan Al-Basri. Siapa Hasan Al-Basri? Ulama Ahli Sunnah wal Jamaah zaman awal. Beliau lahir tiga tahun sebelum Umar Ibn Khattab dibunuh. Tiga tahun sebelum dan Umar ibnu Khattab lah ketika dia lahir yang tolong tahnik dan bacakan doa untuk dia. Lagi-lagi bacaan doa Umar ini, Allahumma faqihu fid din. Ya Allah, berilah baby ini, Hasan al-Basri, ilmu agama yang mendalam. Wa'hibba hibba ilaihin nas, dan masukkanlah rasa kasih sayang, cinta manusia kepadanya. berkat dari doa itu ketika baby dia akhirnya menjadi orang yang disayangi oleh semua. Imam Qatadah ketika menafsirkan firman Allah. Pada hari ketika manusia lari dari saudaranya. Al-yawma yafirru. Al-mar'u akhihi pada hari manusia akan lari daripada saudaranya, daripada ibu bapanya, dari pasangannya, daripada anak-anaknya. Kita boleh lihat dalam surat Abasa ayat 34 hingga ayat 36. Apa kata Imam Al-Qatada ketika menafsirkan ayat itu? Eh, eh, mengapa pula istri kita lari daripada suami? Mengapa suami lari daripada istri? Mengapa anak-anak lari pada ibu bapa? Mengapa ibu bapa lari pada anak-anak? Coba dengar salah seorang ulama tafsir zaman silam yang bernama Imam Qatadah radhiyallahu anhu. Ketika menafsirkan ayat itu, kata beliau, pada hari itu, Habil akan lari daripada Qabil. Semua kita tahu, kedua-duanya anak Nabi Adam. Karena cemburu, Habil dibunuh oleh Qabil. Betul tak dalam hal ini yang bersalah Qabil? Habil ni yang dibunuh, dia akan lari daripada Qabil. Maknanya lari dari saudaranya. Saudara kandung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan lari daripada ibunya. Ibunya Fatim, maaf ibunya Aminah. Yang meninggal dunia ketika beliau baginda umur enam tahun. Menanya belum Islam lagi. Begitu menurut Imam kata ada. Nabi Ibrahim lari dari ayahnya Azar kerana diberi, diajak beriman, tak mau beriman. Malah terus meneruskan kerjayanya, membuat patung untuk disembah oleh kaumnya. Lot lari dari istrinya. Begitu juga Nabi Nuh. Nabi Nuh juga lari dari anaknya Kanaan yang akan diselamatkan. Dia tak mau diselamatkan na'uzubillahi min dzalik nah fikir-fikirkanlah supaya antara kita dengan ahli keluarga kita tidak saling lari malah sama-sama masuk ke dalam syurga di dalam buku ini ada cara agar kita bukan saja sama-sama di dunia dengan ahli keluarga, ibu bapa, pasangan hidup, anak-anak, tapi di akhirat juga sama-sama masuk syurga. Syaratnya mereka mesti saleh. Mesti saleh. sebabnya mengapa ada istilah sohbatus salihin. Ustaz kira sampai di sini dulu pembahasan kita. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini berdasarkan ayat Quran, hadis Nabi, kita akan memiliki teman yang benar-benar dapat menolong kita di dunia dan di akhirat. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah ya Tuhan kami ampunilah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Allahumma inna nas'aluka ya Allah Al-Ahadus Samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad antaghfir lana dzunubana innaka antal ghafurur rahim ya allah kami mohon kepadamu engkau yang maha esa engkau lah yang menutupi segala hajat engkau tidak beranak dan tidak diperanakkan dan engkau tidak serupa dengan satu apapun juga kiranya Engkau ampunilah segala dosa-dosa kami. Sesungguhnya Engkau Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, doronglah hati kami untuk senantiasa menseleksi Menyaring rakan-rakan kami, rakan-rakan anak-anak kami, supaya mereka bukan saja dapat menolong kami di dunia, tapi juga akan menolong kami di akhirat nanti. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kami kemampuan untuk membezakan mana. kawan yang baik dan mana kawan yang tidak baik. Sehingga dengan demikian kami mempunyai kemampuan untuk memilih dengan pilihan yang betul. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa azab an-nar wa sallallahu ala nabiina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته